Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti kinariribuk ti nagbaetan ti tribu Maligkong ken tribu Kamansi. Gapu ta kayat ni Pangulo Tarok a sakupen ti tribu Maligkong. Gapu iti dayta, napanunot met ti grupo da Pangulo Gundo ti rumaut tapno ipariknada met ti kas iti kanayon a mariknada. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sige, kakadua! Labanantayo ida! Ibusentayo dagiti kabusor a rimmaut kadatayo ditoy tribu! Adu dagiti kakaduada a makirangranget, Pangulo Tarok. Adu pay ti napasag a kaduadayo. Nasiglat a talaga ti anak ni Pangulo Gundo a makilaban. Daydiay, adda manen nasugadan a kaduadayo. Dikan sumanao pay dita. Lumabanka ketdi. Tulonganta dagiti kakaduatayo a makirangranget, Dalmas. Wen, Pangulo, wen. Sige, kakadua! Ibusentayo dagiti aginlalaing a rimmaut kadatayo! Panaen ken gayangenyo ida! Beliser, adun dagiti napataytayo kadagiti kabusor. Dida payen ammo ti ar-aramidenda. Sige, kakadua. Panaentayo amin ida. Ipariknatayo kadakuada ti kas iti inaramidda kadatayo. Masapul a saanta nga agsinsina, Eliser. Tapno masalaknibanta ti tunggal maysa. Agtinnulongta a mangidaulo kadagiti kakaduada. Aduda a rimmaut ditoy tribu. Ket ni payen Eliser ti nangidaulo kadagiti kakaduana. Kayatko koma ida a tulongan. Ngem saanak pay a makapaggunay ita. Amangan no makadlaw ni Tatang no aramidek ti kasta. Ngem saan a bale. Ammok a kabaelanda a labanan ti grupo ni Tatang gapu ta nasiglat ti grupo ni Eliser. Kakadua, adun ti ginudastayo kadagiti kabusor. Isu nga agsublitayon idiay tribu. Ngem tulongantayo dagiti nasugatan a kakaduatayo. Nasayaat dayta a napanunotmo, Eliser. Adun ti naparmektayo kadakuada. Mariknada met itan ti kas iti imparpariknada kadatayo. Sige ngarud. Seniasamon dagiti kakaduatayo, ket aglibastayon. Pangulo Tarok, naglibasen dagiti kabusor. Ngem adu ti natay kadagiti kakaduatayo. Dagiti awanan bain a tattao. Agsaganada. Rautentayo met ida iti kabiitan a panawen. Pangulo. Dinak kitaen latta a kasta, Dalmas. Ala, bilinem dagiti kakadua. Ta inkay asikasuen dagiti bangkay dagiti pimmusay a kakaduatayo. Ken dagiti met nasugatan, paagasanyo kadagiti mangngagas ditoy tribu. Naawatam! Wen, Pangulo Tarok. Maasianak la ngamin kadagiti kakaduatayo a pimmusay. Dika agsao pay, Dalmas! Mapankan iti pangibabawnak kenka! Eliser, anak, agyamanak, ta awan dakes a napagtengyo gapu iti panangrautyo iti tribu Kamansi. Ngem, maladingitanak gapu ta adda latta pimmusay a kakaduatayo. Ladingitek, Tatang. Ngem ammok nga addanto met la banagan dagiti biag a naisakripisio. Iti sabali a benneg, ad-adu nga amang dagiti natay kadagiti pasurot ni Pangulo Tarok. Mariknada met ita ti kas iti marikriknatayo tunggal rumautda. Ket dumtengto ti panawen a siak a mismo ti manggudas ken ni Pangulo Tarok. Ngem diak ipalubos a sika ti mangaramid iti dayta. Bay-am a dakami a dua ti agsango. Dakami a dua ti rumbeng nga aglaban. Mudina, apay a dika pay la sumrek dita pagid-iddaanta? Dika kadi pay agtuglep? Pampanunotek la ngamin dagiti mapaspasamak iti nagbaetan ti tributayo ken iti tribu da Tarok. Awan kadi kappia a mapasamak? Kanayon kadi lattan a riribuk ti sangsanguentayo? Kasanon ti masakbayan dagiti ubbing? Oh, kinapudnona, mapampanunotko met dagita. Ammom met a diak koma kayat ti riribuk. Awan koma dagitoy a mapaspasamak ita no saanda nga agum ken managimbubukod. Wen ngarud, Gundo. Nupay kasta, mangnamnamaak latta nga addanto kappia a mapasamak iti nagbabaetantayo tapno awan ti biag a maisakripisio. Mang Dalmas, nasayaat ta nakitaka ditoy dalan nga agturong idiay uma. Mabalin kadi nga agsaritata? Ania kadi manen ti ibagam kaniak, sika, Myra? Alan, ibagamon, ta adu pay ti aramidek. Kayatka laeng a kasarita nga isardengmon ti mangtungtungpal kadagiti dakes nga ipapaaramid kenka ni Tatang. Amangan no dakes ti pagtungpalam, no kanayonka a paspasurot kenkuana. Ania? Panagkunak, awan serbi dagita nga ibagbagam. Adun ti napatayko. Dakes a tao. Agpadakami laeng iti amam. Saan pay a naladaw ti amin, Mang Dalmas. Agpanunotka koma. Ammok nga adda met kinasayaat dita pusom. Isu a panunotem dagiti imbagak. Sige, panawankan ditoy. Itulodko ti merienda dagiti adda idiay uma. Pasensiakan, Myra. Ngem biagko ti katukad ti kidkiddawem nga aramidek. Narigat a kalabanan ni Pangulo Tarok gapu ta kabaelanna ti umutang iti biag. Eliser, addaka met gayam ditoy sirok ti paboritom a kayo. Itayka pay la a sapsapulen. Awisenka koma, ta mapantayo agburas iti mais idiay pantar. Amangan no unaandatayo manen, no ditay pay la mapan apiten. Talia. Oh, apay a nagsennaayka? Ania kadi ti pampanunotem? Nagadayo ti nakaiturongan ti imatangmo, a. Dalia. Ammom, pampanunotek dagiti mapaspasamak ditoy tributayo. Awan kadin ti kappia a mapasamak. Maasianak payen kadagiti ubbing a mairamraman. Rumbeng koma a nawayada latta nga agaayam kadagiti arubayanda. Ngem gapu ta nagulo, saanda payen a makaruar. Kasda la balud iti bukodda a pagtangan. Wen ngarud. Tartarigagayak met ti kappia. Ngem basol daydiay a Pangulo Tarok dagitoy a mapaspasamak. Ti rumbeng kenkuana ket matay. Husto ti nakunam, Dalia. Masapul a mapukawen ni Pangulo Tarok iti kabiitan a panawen. Huh? Ania ti kayatmo a sawen iti dayta a naibagam? Kiddawekto ken ni Tatang a siak ti manggibus iti biag daydiay a Pangulo Tarok. Ania? Apay a pinayabandak, Pangulo? Adda kadi napateg nga ibagayo? Talaga nga adda. Ket denggem a naimbag ti ibagak. Ania dayta, Pangulo? Kayatko a dukotenyo ni Pangulo Gundo ket idatagyo kaniak. Kayatko a siak a mismo ti manggibus kenkuana. No mapasamak dayta, isarunotayonto met laeng ti asawa ken ti anakna. O ania, Dalmas? Kabaelam kadi dayta nga aramiden? Wen, Pangulo. Kabaelanmi. Ngem, apay, ania ti planoyo kenkuana? Naibagak metten a kayatko a mapukaw daydiay a tao. Ala, planuenyo kadagiti kakaduam ti kasayaatan a maaramid tapno agballigikayo. Nalawag! Wen, Pangulo. Nalawag. Sadino ti papanam, Gundo? Apay a nakarubbuatka met? Mapanak idiay bangir a bantay. Iti lugar ti gayyemko a ni Ama Lucio. Nadamagko ngamin a masakit. Isu nga innak sarungkaran. Asino ti kaduam? Apay nga agmaymaysaka met nga adda ditoy ayan ti kabaliom? Awan kaduak, Mundina. Saanen a masapul a mangikuyogak. Ta awan met ammok a pagpeggadak. Ania? Ngem nasaysayaat met laeng no adda latta kaduam. Ayabam ni Eliser nga anakta. Awan met pagnana ita. Ni met Dalia ti mangsansanay kadagiti kabarbaro a mannakigubat. Ay, ania la ketdin toy asawak aya? Madanaganka la unay. Kalkalpas ti gubat iti nagbaetan ti tributayo. Isu a patiek nga awan pay mapasamak a riribuk ita. Ay. Agpalammiis pay dagiti kabusor. Sakbay a mangiwayatda manen iti addang kontra kadatayo. Ay, ngem madanaganak latta. Mangikuyogka ketdin iti kaduam, tapno saanak a madandanagan para kenka, kabayatan ti kaaddam idiay bangir a bantay. Saanen. Dika madanagan, kunak met. O sige, agsakayakon iti kabaliok, ta mapanakon. Ket agsubliak sakbay a sumipnget. Ala, sika ngarud ti makaammo, Gundo. Agannadka ngarud iti dalanmo. Sinti, siguradoka kadi nga nakitam a rimmuar nga agmaymaysa ni Pangulo Gundo itay bigat? Wen, Dalmas. Nakasakay iti nangisit a kabaliona. Ket agingga ita, saan pay a nakasubli. Sige ngarud, agsaganakayo kadagiti kakadua. Ta tambangantayo daydiay a Pangulo Gundo. Wen, Dalmas, nakasaganakamin kadagiti kakaduata. Sige, ta innak agpakada ken ni Pangulo Tarok. Kalpasanna, mapantayonton iti dalan nga agturong iti tribu Maligkong. Dukotentayo ni Pangulo Gundo. Ket idatagtayo ken ni Pangulo Tarok, ta dayta ti kayatna a mapasamak. Wen, Dalmas! Ala, innak metten ayaban dagiti kakaduata! Ay, nasipngetanak metten iti dalan. Naimasanmi ti nagis-istoria ken ni Ama Lucio. Dimi metten nadlaw ti panaglabas ti oras. Sigurado a madanagan itan ti asawak. Gapu ta narabianak metten a nakaawid. Ha? Adu ti lallaki a nakakabalio a nagballangan iti dalanko. Oh, dakes daytoyen. Ania ti aramidek? Wah, asinokayo? Ania ti masapulyo? Apay a nagballangankayo iti dalanko? Ania ti masapulyo, kunak? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, rimmaut met da Eliser iti tribu Kamansi, gapu ta kayatda met nga iparikna ti kas iti marikriknada iti kanayon a panangriribukda iti tribu Maligkong. Gapu iti dayta, binilin ni Pangulo Tarok da Dalmas a mangdukot ken ni Pangulo Gundo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania ti masapulyo kaniak? Sumurotka kadakami a sitatalugod no dimo kayat ti maisagmak, Pangulo Gundo. Ania ti masapulyo kaniak, kunak? Awanen ti adu pay a saludsod. Sige, kakadua. Tiliwenyo daytoy a tao. Diak kayat ti sumurot kadakayo. Kasano daytoyen? Sigurado a saanakon a makapaluspos kadakuada. Ania pay laeng ti ar-aramidenyo? Idissaagyo daytoy a tao manipud iti kabaliona ket pungoenyo. Maidatagtayo met laengen ni Pangulo Gundo ken ni Pangulo Tarok, kakadua. Ania? Oh, talaga a tuso daydiay a panguloyo. Dina ammo ti lumaban iti patas. Sikanto a mismo ti mangibaga iti dayta kenkuana. Ala, sumurotkan kadakami a sitatallugod no dimo kayat ti maisagmak. Dimon gamden nga asuten ti igammo. Dakdakes ti mapasamak kenka no lumabanka. Awan kadi pay diay amam, anakko? Awan pay, nanang. Diak pay nakita a simmangpet. Kinapudnona, madanaganak. Kayatko a suroten iti ayan da Ama Lucio. Ay, saanmo nga aramiden ti kasta. Amangan no adda pakaisagmakam. Urayentayo agingga inton madamdama. Wenno, aginggat bigat. Amangan ngamin no maturog ita idiay. Saanak a makaidna, nanang. Sabali ti agparparikna kaniak. Ay, ngem. Innak kasarita ni Dalia. Mangayabkami iti kakaduami. Ta no awan latta agingga iti madamdama, surotenmin ni Tatang. Talaga a dakeskan, Tarok. Apay a pinadukotnak? Awan ammok a basolko kenka. Wayaway-annak ditoy. Dinak iraked a kasla ayup. Saan a mabalin, Gundo. Aramidek ti kasta no ipalubosmo a sakupek ti tribuyo. Agdalanka pay nga umuna iti rabaw ti bangkayko, sakbay a mapasamak ti kasta. Diak kayat nga agbalinto amin a dakes dagiti pasurotko no sika ti mangituray kadakuada. No kasta ngarud, agbalinka a baludmi. Uray ania ti aramidem, saanakto nga umannugot iti kayatmo a mapasamak. Palubosannak ketdin a makapanaw, gapu ta sigurado a madandanaganen ti pamiliak. Kasta ti kayatko, ti agdanagda kenka, tapno isudan a mismo ti mangsapul kenka. Nalakanto laengen ti panangdukotmi kadakuada. Ipakaammok kadakuada a baluddaka. Ania? Dimo iramraman ti pamiliak, Tarok. Ruk-atannak ditoy, ta data ti aglaban! Ania? Ta karkaritennak kadi? Laglagipem, Gundo. Addaka ita ditoy teritoriomi. Apay, adda makatulong kenka ditoy ti panagkunam? Dimo ammo ti lumaban iti patas. Naturedka laeng gapu ta nakarakedak. Dayta laeng ti kabaelam nga aramiden. Ruk-atannak ditoy, ket agduelota! Ta talaga a karkaritennaka. Ngem saan pay nga ita ti gundaway a panangtutupko kenka. Dikan sumanao! Ania ti ar-aramidenda ken ni Pangulo Gundo? Apay nga inrakedda? Ammok nga adda saan a nasayaat a panggepda kenkuana. Anian ni Tatang? Talaga a nagdakesen ti aramidna. Ania ngata ti rumbeng nga aramidek? Diak mabalin ti basta agtignay. Amangan no madaksanak. Ania ti kitkitaem ditoy, Myra, anakko? Buybuyaek ti kinadakes nga ar-aramiden da Tatang ken ni Pangulo Gundo, Nanang. Ania? Saanmo a buyaen? Umadayoka ditoy. Amangan no madaksanka iti amam no makitanaka. Talaga a dakes ti aramidda. Apay a dinukotda ni Pangulo Gundo? Ania kadi ti basolna kadatayo? Dikan sumanao. Ala, Sumrekkan dita kalapaw. Sumrekkan sakbay a makitanaka ti amam. Ket amangan no madaksanka pay kenkuana. Saanak a mabuteng, Nanang. Madanaganak unayen, anakko. Amangan no adda dakes a mapasamak iti amam. Ammok nga ikagumaan ni Tatang ti makalibas iti ikutda, Nanang. Ay, ngem narungsot daydiay a Pangulo Tarok. Amangan no dangranna ti amam. Saan laengen nga agkamkammali daydiay a tao. Ta no dangranna ni Tatang, siak a mismo ti manggudas kenkuana. Anak, madanaganak unay gapu iti kastoy a mapaspasamak. Dikay madanagan, Nanang. Inton rabii, mapankami manen agpaliiw idiay tribu Kamansi. Mangkitakami iti napintas a gundaway tapno mailibasmi ni Tatang. Oh, ania, Gundo? Umannugotka kadin iti ibagbagak kenka a kayatko a mapasamak? No ti panangsakupyo iti tribumi ti dakdakamatem, pasensiakan, ngem saanakto pulos nga umannugot. Wayaway-annak ketdin tapno makaawidakon. Ania? Saanak nga agballa tapno aramidek dayta. Kayatmo kadi ta pungsayek ti ulom ita met laeng, ha? Uray patayennak itan, saanak nga umannugot iti kayatmo a mapasamak. Uray ania ti ar-aramidem, dikanto pulos agballigi iti dakes a gagemmo. Dimonto masakop ti tribumi. Rummuarak, Nanang. Adda la biit papanak. Sadino kadi manen ti papanam, Myra? Amangan no agpungtotto manen ni tatangmo no dinaka makita ditoy tribu. Adda la biit papanak, Nanang. Agsubliak met la a dagus. Saanto a madlaw ni Tatang ti kaawanko. Gapu ta saanak nga agbayag. Sige, innakon. Paolo, ania kadi ti planoyo ken ni Pangulo Gundo? Gudasenyo kadin? Mapasamakto dayta, Dalmas. Ngem no ita, adda sabali a kayatko nga aramiden. Ania dayta, Pangulo? Ita, ta baludtayon ti panguloda. Kayatko a rautentayo ti tribu Maligkong. Pagsaganaem dagiti kakaduam, gapu ta rumauttayo iti kabiitan a panawen. Kayatko nga agballigitayon iti daytoy a gundaway. Nangruna, ket adda iti ikuttayo ti panguloda. Sigurado dayta, Pangulo Tarok. O, sige ngarud. Innak pagsaganaenen dagiti mannakigubattayo. Ania ti planom, Eliser? Marigatantayo a makasideg iti nangibaludanda ken ni Pangulo Gundo. Gapu ta adu ti mangbambantay kenkuana. No ita, diak pay la mapanunot no ania ti umno nga aramidek, Dalia. Mariribukanak. Kasta unayen ti panagdandanag ni Nanang gapu kadagitoy a mapaspasamak. Maawatak ti kasta a marikriknam, Eliezer. Ngem palagipanka, a. Saan a rumbeng nga agkapsutka. Gapu ta sika ita ti namnamaen dagiti katribuantayo. Dalia. Agsaganatayo latta. Amangan no gundawayan da Pangulo Tarok ti mangraut kadatayo. Ita, ta ammoda nga adda pakariribukantayo. Adtoyen ti kanem, Pangulo Gundo. Manganka, tapno saanka nga agkapsut. Uray kadi sika, ket nagbalinen a dakes, Dalmas. Awan kadin asi dita pusom? Pasensiakan, Pangulo Gundo. Agtungtungpalak laeng iti bilin ni Pangulo Tarok. Siak met laeng ti maisagmak no diak aramiden dagiti amin a bilinna. Agpanunotka, Dalmas. Awan nasayaat a pagtungpalan ti kastoy nga ar-aramidenyo. Apay, dimo kadi tartarigagayan ti kappia? Panagkunak, awanen kappia a mapasamak iti nagbaetan ti tribuyo ken tribumi. Isu a tapno mawayaway-annakan ni Pangulo Tarok, umannugotka lattan iti kayatna a mapasamak. Ladingitak. Ngem diakto pulos aramiden ti kasta. Sika ketdi ti agamiris. Saan pay a naladaw ti amin. Panunotem koma ti masakbayan ti pamiliam. Eliezer, anak, mapasangpettayo kadi pay ti amam a sibibiag? Ania ngatan ti kasasaadna ita? Pagkalmaanyo laeng ti riknayo, nanang. Ammok nga awan dakes a mapagteng ni tatang. Saanna nga ipalubos a mapasamak dayta. Ay, ngem agdandanagak latta. Saantayo nga ammo no ania ti mapaspasamak ita kenkuana. Idawdawattayo latta ti proteksion para ken ni tatang. Ala ketdin, inkay maturogen. Agbantaykami met kada Dalia ditoy tribu. Sapay la koma, ta aggibusto met laeng dagitoy a mapaspasamak. Kayatko nga agsubli ti sigud a kinatalna iti tributayo. Naimbag, ta saandak a nadlaw. Makumikom ngamin da tatang iti planoda a rumaut iti tribu da Pangulo Gundo. Ita, ammokon no sadino ti nangipananda ken ni Pangulo Gundo. Planoak a naimbag ti amin. Ket paglibasek ni Pangulo Gundo. Apay kadi a narabiianka, anakko? Di met inyunay-unayko kenka a saanka nga agpakpakarabii gapu ta napeggad. Nakitak ngamin dagiti gagayyemko, ket nagpasiarkami. Saan a bale, addaakon ditoy balay, nanang. Ala, inka agpellesen. Kalpasanna, mangrabiitanto metten. Wen, nanang. Naglawa daytoy siled a nangipupokanda kaniak. Ngem marigatanak latta a makalibas, gapu ta nangato unay ti pader. Ania ngata ti aramidek? Adda mangiluklukat iti ridaw. Asino ngata dayta? Ania ngata ti aramidenna kaniak? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naammoan da Eliezer a balud da Pangulo Tarok ti amana. Inkendengda ngarud ti panangilibasda iti amana. Iti sabali a bangir, nagplano met da Pangulo Tarok a rautenda ti tribu Maligkong. Iti maysa a rabii, adda mangiluklukat iti nakaipupokan ni Pangulo Gundo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Asino ngata ti mangiluklukat iti ridaw toy nakaipupokak? Ania ngata ti aramidenda kaniak? Oh, asinoka? Apay a simrekka ditoy nakaipupokak? Ikkatek ti tali a naipungok kadagiti imam. Oh, adda ita. Naikkatkon. Ibatik toy igam nga aramatem. Aglibaskan. Agyamanak. Ngem, asinoka? Apay a nakaabungotka? Agannadak laeng. Siputak ti aglawlaw. Saanak pay laeng nga agawid idiay tribu. Oh, ammok no sadino ti papanak. Oh, adda kabalio. Oh, sakayak dayta. Tapno daras a makalibasak. Daydiayen ni Pangulo Gundo. Makaruaran ditoy tribu. Oh, nagsakay iti imbatik a kabalio. Oh, agsubliak metten idiay balay. Tapno saan a makadlaw ni Nanang. Apay kadi nga itaka laeng, anakko? Rabiin, naimbag laengen, ta saan a nakadlaw ti amam iti kaawanmo. Pasensiakan, Nanang. Nagpasiarkami ngamin kadagiti gagayyemko. Ket diak metten napupuotan ti oras. Ala ngaruden, sumrekkan dita uneg ket mangrabiitan. Nalpasen a nangrabii da tatangmo ken dagiti kakaduana. Sige, Nanang. Agpellesak la biit. Kalpasanna, isaganakon ti pangrabiita. Mayra, sadino ti naggapuam? Nagpasiarkami laeng kadagiti gagayyemko, Tatang. Siguradoka? Wen, Tatang. Ngem, apay kadi? Adda kadi parikut no agpasiarkami? Saanka a basta rumrummuar ditoy tribu, gapu ta amangan no masalawdaka dagiti kabusor. Nalawag kadi? Wen, Tatang. Saanen a maulit ti kasdiay nga inaramidko. Pangulo Tarok, adda napateg nga ibagak kadakayo. Oh, ania ti ibagam, Dalmas? Apay a madandanaganka? Pagsaganaem ketdi dagiti kakaduam, gapu ta rumaottayo itan iti tribu Maligkong. Pangulo, nakalibas ni Pangulo Gundo iti nakaipupukanna. Ania? Kasano a napasamak dayta? Idinto ta adu ti nangbantay kenkuana. Diak ammo, Pangulo, ngem natay ti dadduma. Ti met dadduma, napalekda ket napukaw ti puotda. Ania? Kasano a napasamak ti kastoy? Oh, salbag ketdi. Ala! Uray ania pay ti mapaspasamak, nakalibas man wenno saan daydiay a panguloda, rautentayo latta ti tribuda. Agsaganakayo! Matungpal, Pangulo! Ania ti kunam, Tarok? Nakalibas ti baludtayo? Wen, Sandra. Diak ammo no kasano a nakalibas. Saan ngata a tinulongan ti kunam a nakalabanyo a nakakabalio? Ania? Ha! Saan laengen nga agparparang kaniak no asinoman daydiay. Ania? Ngem baybay-ak pay laeng. Sakupenmi ti tribu ni Pangulo Gundo. Sakbay nga agbaw-ingak iti daydiay a mannakibiang. Ala, sika ti makaammo, Tarok. Ngem agan-annadka koma a kanayon. Laglagipem a nasiglat dagiti kalabanyo. Ha, nasiglatda no nasiglatda. Ngem utek ti kasapulan. Masapul a masakuptayo ti tribuda. Tapno ad-adda a lumawa ti masakupantayo. Ngem Tarok, saanka kadi a mabambannog iti kasta nga ar-aramidem? Kanayon a mangparnuaykayo iti riribuk. Saan ngata a nasaysayaat no makikapiatayo laengen kadakuada? Ania ti kunam, Sandra? Apay, kayatnak kadi metten a kalabanan? Saan nga iti kasta. Dika la agkamkammali a mangkontra kadagiti pagayatak, Sandra. Ta uray asawaka, saanak a bumdeng a mangdusa kenka. Talaga nga agsansanay manen dagiti kakaduatayo, Eliezer. Talaga nga isagsaganaanda ti mabalin a mapasamak. Rumbeng la a kasta, Dalia. Siak ti nangbilin kadakuada tapno saanda a maabak no bilang ken laat a rumaut dagiti kabusor. Nasayaat no kasta, Eliezer. Talaga a kabaelamon nga idauluan dagiti kakaduatayo. Bagaymo ti agbalin a pangulo. Ania? Saan met, Dalia. Ar-aramidek laeng ti kas iti ar-aramiden ni Tatang. Ala, wenen. Ala, umayka. Data met ti agduelo. Agsanayta met a kas kadagiti kakaduata a mannakigumat ditoy tribu. Sige, mayatak iti dayta a singasingmo, Dalia. Talaga kadi a dakeskan, Mang Dalmas? Tungtungpalem kadi lattan dagiti dakes nga ipapaaramid kenka ni Tatang? Ammok lattan no ania ti kayatmo nga ibaga, sika a Mayra. Ngem awan met laeng pagbanagan daytoy a pannakisaritam kaniak. Isu a panawannakon ditoy. Pangaasim koma, Mang Dalmas. Agamiriska koman. Apay, kayatmo kadi a kastoy met a biag ti madakkelan dagiti annakyo iti asawam? Apay, saan kadi a napateg kenka ti masakbayanda? Awan serbi dagita nga ibagbagam. Saanko a mabalin a kontraen ti pagayatan ni Pangulo Tarok nga amam. Gapu ta narungsot, awan pakawanenna no isu ti makaunget. Saan pay a naladaw ti amin, Mang Dalmas. Panawanyon ti amak. Imposible a dayta nga ibagbagam. Kaslami met laengen insagmak ti bagbagimi a no aramidenmi dayta. Ala ketdin, panawannakamin ditoy. Isturboka iti panagsanaymi. Sige. Awan mabalinko no dimo kayat ti dumngeg. Sapay koma ngarud, ta diyonto pagbabawian daytoy nga ar-aramidenyo. Agyamanak. Pinasangbaynak latta ni Ama Lucio nga uray imbagak ti napasamak kaniak. Agpakniak pay laeng ditoy. Nasaysayaat no saanak pay laeng nga agsubli idiay tribu. Wah, talaga a dakes daydiay a Tarok. Ngem diak ipalubos a masakopna ti tribumi. Sigurado a nakakaasi laeng dagiti aginteg no kasta. Agsaganaak. Innak agpaliiw idiay tribu Kamansi inton rabii. Aramatek met laeng ti kabalio nga imbati ti babai a nangtulong kaniak tapno makalibasak. Tatang, mabalin kadi a denggenyo ti ibagak? Ania manen dayta, Mayra? Ala, ibagamon, gapu ta napateg ti papananmi inton madamdama kadagiti kakaduak. Patuloyenyo kadi latta ti rumaut? Wen, awan ti asinoman a makalapped iti kayatko a mapasamak. Apay, Tatang, saankayo kadi a maasian kadagiti mairamraman nga inosente gapu iti kastoy nga ar-aramidenyo? Awan bibiangko kadagita nga ibagbagam. Ken mabalin kadi, dikan makibiang gapu ta awanto met laeng ti maaramidam. Pangaasiyo koma, Tatang. Isardengyon ti mangriribuk. Awan met madi nga ar-aramiden ti sabali a tribu kadakayo. Sumardengkan, Mayra! Daytoy ti tandaanam. Anakka laeng. Isu nga awan karbengam a mangkontra kadagiti pagayatak. Naawatam? Saanakto nga umayon kadagiti dakes nga aramidyo. Ket mangnamnamaak nga agbalbaliwkayo met laeng. Ket ilintegyo dagiti kammaliyo. Sumardengkan, kunak! Ala, panawannakon ditoy sakbay a malipatak nga anakka. Sige. No diyo kayat ti dumngeg, awanen maaramidak. Sapay la koma ta saankayo nga agbabawi iti udina gapu iti kinadakesyo. Aramidek ti aniaman a kayatko. Awan mabaliwan iti planomi kadagiti kakaduak. Rautenmi ti tribu Maligkong ket sakupenmi daydiay a lugar. Mayra, apay kadi a kontraka la unay iti kayat ti amam a mapasamak? Baybay-am lattan, gapu ta amangan no madaksanka laeng. Ngem, Nanang, diak kayat ti kasdiay nga ar-aramidenda. Apay, kayatyo kadi ti kanayon a riribuk? Saanyo kadi a kayat ti natalna a panagbiag? Kinapudnona, naumaakon iti kastoy a biag. Saanak a nawaya a mapan iti sadinoman a kayatko. Gapu ta amangan no makasalawak iti kabusor ket dangrandak. Mayra, anakko. Kinapudnona, mabutengak laeng iti mabalin nga aramiden ti amam no kontraek ti pagayatanna. No kasta ngarud, tulongandak, Nanang. Lapdantayo ti panangraut da Tatang iti tribu da Pangulo Gundo. Saanta a kabaelan nga aramiden dayta. Isu nga agtalinaedta lattan ditoy balaytayo. Padaananta laengen dagiti sumaruno a mapasamak. Nana Mundina, rabiin, ngem addakayo pay laeng ditoy sao ti kalapawyo. Apay, saankayo pay la a makaturog? Ay, wen. Agpampanunotak ngamin. Nakabutbuteng dagiti mapaspasamak ditoy lugartayo. Madanaganak unay para ken ni Gundo. Nana, dikay koma unay agpampanunot, ta aramiden ni Eliezer ti pagsayaatan ti tribu. Inkay ket aginanan, gapu ta ammok a nabannogkayo a nagmalmalem idiay uma. Oh, wen, Dalia. Ala, sumrekkayon dita balayyo ket aginanakayon. Iserrayo a naimbag ti ridaw. Agawidto met laeng ni Eliezer inton madamdama. Itan ti panagsublik idiay tribu. Ngem sakbayna, planuek ti nasayaat nga aramidek. Ammok a planon da Tarok ti rumaut. Isu a masapul nga agsubliakon idiay. Ispalek ti tribumi. Nakaturogan ni Nanang. Inturogna lattan ditoy salas. Nalabit a pinadpadaanannak a nagawid, isu a naiturogna. Rumidepak la biit. Kalpasanna, agsubliak met laeng iti ayan dagiti agbambantay ditoy tribu. Mariknak met ngaminen ti panagtuglepko. Eliezer! Eliezer! Nakariingka kadi pay? Ni Dalia. Eliezer! Apay, Dalia? Apay a sinurotnak a dagus ditoy balaymi? Ken kasla madandanaganka? Eliezer! Rinautdatayo da Pangulo Tarok! Ket aduda! Adda pay paltog nga igamda! Dagiti awanan bain. Umayka. Labanantayo dagidiay a tattao. Protektarantayo ti tributayo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Eliezer! Nagaduda a mangraut ditoy tribu! Uray kasano ti kinaaduda, dita irebbeng nga isuko ti tribu. Saan a kayat ni Tatang a masakupda ti tributayo. Diak la ngamin malapdan ti agdanag. Sige ngaruden, umaykan. Mapantan iti ayan dagiti kakaduatayo. Wen, Dalia, saan a rumbeng a makastrekda ditoy uneg ti inaladan. Nanang, dikay rumrummuar ditoy balay nga uray aniat mapaspasamak. Dagiti awanan bain, talaga a nasiglatda met a makilaban. Ngem para makita ti pagpatinggaanda. Eliezer! Isukomon ti tribuyo! Awan met laengen ti maaramidam gapu ta natayen ti amam! Sigurado, datayo itan ti mangabak, Pangulo. Sigurado dayta. Gapu iti kasdi nga imbagayo, mapakapsutanda ket sumukodanto. Ket kukuakton ti dua a tribu. Ala ketdin, mapanka idiay a banda. Idauluam dagiti kakaduatayo iti daydiay a banda. Gudasenyo amin nga agindeg ditoy no isu ti kasapulan. Wen, Pangulo Tarok, dakayo ti matungpal. Ho, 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 ho. Kunakto pay ket, medio adayoak pay laeng iti tribu. Ngem alingagkon dagiti agraranget. Sigurado, adda tarok ti rimmaut. Saanakon nga agtaktak pay. Dumsaagakon ditoy kabaliok tapno saandak a madlaw. Masapul nga ispalek ti tribu! Dalia, nakasagana kadi aminen a kakaduatayo? Wen, dika agdanag. Nakasaganadan. Adda metten ti tagawanawan. Idi kanito a makitana a sumungad dagiti kabusor, ipakaammona met a dagus. Nasayaat, ditay itulok a maabaktayo. Parmekentayo ida. Talaga gayam a rimmaut manen da Tatang idiay tribu Maligkong, Nanang. Oh, diakon magustuan daytoy. Masapul nga adda aramidek. Ania ti kayatmo a sawen, anakko? Ken apay nga iggemmo dayta igammo? Sadino ti papanam? Mapanak idiay ayan da Tatang, Nanang. Adun dagiti mairamraman nga inosente gapu iti dakes nga ar-aramidenda. Saan! Diak ipalubos, anakko. Amangan no maisagmakka no sumurotka kadakuada. Saandak a malapdan, Nanang. Sige, ditakayon. Myra! Agsublika ditoy, anakko. Diak kayat a maisagmakka! Ya! Ya! Masapul a makadanontan a dagus idiay pagrarangetan da Tatang, kabalio. Diak kayat nga ad-adu pay nga inosente ti mairaman gapu iti kasdiay nga ar-aramidenda. Nasken a sumardengen daytoy a mapaspasamak. Ya! Ya! Masapul nga agalibtaktayo amin. Napeggad dagiti kabusortayo ita, Eliezer. Madlaw a nagsanayda met para iti daytoy a gundaway. Wen, Dalia. Sige, agsinatay ti papanan. Birokek daydiay a Dalmas ket siakon ti manggudas kenkuana. Sige, ngem agan-annadka koma, gapu ta napeggad dagiti kabusortayo. Diosko, adun ti napasag a kakaduami. Sadino ngatan ti ayan ni Pangulo Tarok? Ti nasayaat, aglibasak laengen. Diak pay kayat ti matay. Ditoy a banda ti pagnaak. Makaammo ditan. Panawakon dagiti kakaduak. Ti ammom kadi ket makalibaska pay, Dalmas. Kakadua! Pungoen daytoy a tao! Tribu Kamansi! Sumukokayon! Husto koman! Isardengyon daytoy a pinnatayan! Tribu Kamansi! Sumukokayon! Apay a naulimek ti aglawlaw? Sadino ngatan ti ayan ni Dalmas? Naglibas sa metten ti awanan bain. Ngem saan a mabalin. Masapul a sapulek. Tarok, ha? Dika agtignay iti dakes. Gundo! Dimo gamden ti lumaban. Ta no saan, daytoy igamko ti agdissod ita barukongmo. Gudasenka! Awananka iti bain! Sika ti awanan bain. Agum! Gabrod! Sumukokan! Gapu ta simmuko aminen a kakaduam! Ania? Ammom kadi a ti anakmo a mismo ti nangpasuko kadagiti kakaduam? Ania? Kakadua, tiliwenyo daytoy a tao! Nakabaludkayon ditoy tribu da Pangulo Gundo, Tatang. Iti kanito a makalibasak ditoy, ungawek ti tribuda. Aginggat kaano a malpas ti kastoy a pasamak, Tatang? Aginggat masakupko ti tribu ni Gundo. Urayem kadi pay a dakami ken ni Nanang ti magudas? Ania? Awan bibiangmo iti sabali a tao. Dayta la kinaagummo ti ammom a panunotan. Ngem ita, nakabaludkan. Ammom kadi no ania ti maipataw kenka ditoy a dusa? Ipapatay. Dayta ti katukad ti adun a basolmo iti tribu ni Pangulo Gundo. Tulongannak aglibas. Samsam-itek laengen ti ipupusaymo. Ngem ti agbibiagka a dakes a tao, Tatang. Manon a biag ti nairaman a nagudas gapu kenka. Talaga a kontrabidaka, Mayra. Saanko a kanunongan ti kinadakesmo a pangulo. Agtalinaedka ditoy pagbaludan ti kalabanmo, agingga tungpal biagmo. Kaduam ti makannawanmo a ni Dalmas. Agpadakayo a balud ditoy a tribu. No kasta, sika diay timmulong kaniak a makalibas? Wen, Pangulo Gundo. Oh, agyamanak, Mayra. Pakawanenyo koma ti tribuk. Kapanunotan amin ti amak daytoy. Oh. Aklonenmi no aniaman ti ipatawyo a dusa iti amak, Pangulo. Saankami a kas iti amam a naglaka la kenkuana ti manggudas iti biag. No saan latta nga agbalbaliw, agyan latta iti pagbaludan ditoy tribumi. Adu ti mangbantay kenkuana, isu a saan a basta makalibas. Pangulo Gundo. Sapay koma ta awanen ti riribuk. Gapu ta baludmin ti amam. Kamaudiananna, nalpas met laengen ti gubat iti nagbaetan ti dua a tribu Mundina, ti tribu Kamansi ken tribu Maligkong. Wen ngarud, Gundo. Ket sigurado nga agulimektayo met amin itan. Awanen ti pagbutbutngan a riribuk. Hustoka, Mundina. Ket gapu iti dayta, agrambaktayo. Pagyamanantayo ti pannakaurnos met laengen ti amin. Pangulo Gundo, agyamanak gapu ta dinak dinusa gapu kadagiti saan a nasayaat nga inar-aramidko iti kallabes. Gapu ta nagpakpakaasi ti anakmo, Sandra. Ken maysa, ammok a naimpluensiaanka laeng ken ni Tarok, isu a naaramidmo ti kasdiay. Hustoka, Pangulo Gundo. Inaramidko laeng ti kasdiay tapno saankami a madaksan ken ni Mayra nga anakko. Ala, lipatentayon ti napalabas. Mangrugitayo amin iti baro a biag. Wen, Pangulo Gundo. Ket maragsakanak a mangbuybuya a nagsublin ti sigud a ganaygay ken kinaragsak dagiti agindeg. Nangruna dagiti ubbing. Agpapan pay kaniak, Sandra. Isu nga agrambaktayo amin. Uray kamengka ti kalabanmi a tribu, ngem dakami pay gayam ti tinulongam. Iti naminsan naranget, nailasinka, Mayra. Ket makirangrangetka. Ngem katribum met ti lablabanam. Wen, Dalia, awan ti mapanunotko iti awagas tapno mapasardengko koma ti ranget. Isu a nakirangetak laengen, ket dakayo ti tinulongak. Ta ammok a nasayaatkayo a tribu. Ti amak laeng ti dakes. Ket no saan nga agtungpal dagiti iturayanna kenkuana, ipapatayna ida. Panagkunam kadi ket agbalbaliw ti amam, Mayra? Dakes man ti amak, ngem amak latta. Ket kalikagumak ti panagbalbaliwna. Ket kaykayatkon nga agtalinaed iti pagbaludanyo tapno saanen a makaaramid iti dakes. Ket kasano? Ania itan ti planom iti tribuyo? Gapu ta baludmin ti amam a panguloyo. Siak itan ti pangulo. Wen, Kanunonganka, Mayra. Kabaelam dayta. Uray siak, kanunongak a sika ti agbalin a pangulo ti tribuyo. Gapu ta nasayaatka a tao, Mayra. Gundo, natalnaitan ti tributayo. Pudno dayta a nakunam. Ket naragsak aminen a taga-tribu. Agraman ti tribu da Mayra, nga itan ket isun ti pangulo. Wen, pudno ta kunam. Umay pay ketdi dagiti tribu Kamansi ditoy ayantayo tapno aglakoda iti produktoda. Ket agpapan dagiti katributayo, mapanda met aglako iti produktoda idiay tribu ti Kamansi. Ket ammok nga agtultuloy dayta a linak ken kappia. Nakapasiarka, Eliezer. Ania ti maipaayko kenka? Mano met ti natawen ti napalabas, Pangulo Mayra. Ket makitak a naurnos ti tunggal tribu. Naragsaktayo amin. Kasta ngarud, Eliezer. Saan met siguro a dakes no umayko manen idarirag ti panagayatko kenka. Kua? Idi pay laeng nga agayatak kenka, saanak nga agsardeng a mangidardarirag iti napudno a panagayatko kenka. Eliezer. No data ti agkatuloyan, ad-addan ti urnos ken kappia kadatayo. Agtinnulongta a mangidaulo para iti urnos ken kappia. Bueno, tangay makitak a napudnoka. Sungbatanka ngarud, Eliezer. Oh, agyamanak, Mayra. Iti kabiitan a panawen, agkallaysatan. Sumursurotak iti aniaman a pangngeddengmo. Naragsak a parambak ti maangay iti kallaysata, Mayra. Ket amintayo, naragsaktayo iti dayta nga aldaw. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.